Nous sommes aujourd'hui vendredi 25 mars 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Nous apprenons que le Poinaba à l'état civil Justin Compaoré a démissionné du parti le Mouvement démocrate Modem. Le Poinaba l'a annoncé dans une lettre adressée au président du parti Nathanaël Ouedraogo aujourd'hui même. Rappelons que le Poinaba avait démissionné de l'UPC en octobre 2020 pour rejoindre le Mouvement démocrate Modem. Et parlant justement des démissions, Ali Ponré premier à l'état civil Ali Traoré, l'artiste humoriste, a également démissionné du Mouvement du peuple pour le progrès MPP et de toutes les instances du parti. Notons que Ali Ponré premier était membre du bureau politique national du MPP. Selon nos confrères en ligne du journal Minute.bf, 17 personnes enlevées le 19 mars dernier dans la région de l'Est ont été libérées. Toujours selon Minute.bf, ces personnes composées de conducteurs de camions bennes, de pelleteurs ont été libérées le 23 mars dernier. La police municipale a débuté le 23 mars dernier une opération de lutte contre l'incivisme routier. Au cours donc de cette première journée, la police municipale a récupéré au total 278 engins à deux roues, plus une dizaine de véhicules pour diverses infractions au code de la route telles que le mauvais stationnement, le non-respect de la bande cyclable et le feu tricolore. La police municipale invite donc la population à plus de civisme dans la circulation. Selon un communiqué de la Fédération des associations islamistes du Burkina Faso, en abrégé AIB, dans le cadre de l'apparition du croissant lunaire au Burkina Faso, les membres de la commission se réuniront le vendredi 1er avril prochain au siège de la FAIB à 17h30 pour procéder à l'observation de l'apparition de la lune marquant le début du mois de Ramadan. Un communiqué officiel sera donc fait dès l'apparition de la lune. La FAIB invite tout musulman qui viendrait à apercevoir la lune au soir du vendredi 1er avril de bien vouloir informer l'imam de la mosquée de son quartier qui prendra attache avec la commission nationale. C'est donc tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Zakaria Kabore pour le Flash Info Amoré. D na n pʋʋsa a mirɛ we-laoogo bãmb da reng taoor n dɩkd kiba koeesa ne nasaar n taasa tõndã la yaa wakat sẽn ta moasã tɩ tõnd na n dɩk kiba koeesã ne moore n taas yãmba. D na n deng n kẽngame n tɩ wĩneg tɩ parti rãmbã vut no wã yaa bũmb sẽn zugumdi tɩ bala nebã wʋsg lagm n fõod yitame la bas parti rãmbã rẽ so tɩ rũnd kãngã daara d paama kibar sẽn wĩnegdi tɩ poe-naaba sẽn dag n be parti ninga sẽn boond tɩ modɛmã ad bãmb me yiime la ba parti wã ne neb sẽn gʋls sebre na n kõ parti wã taoor soaba Nathaniel Ouedraogo wĩneg tɩ bãmba b na n yiime la ba sẽn ne parti wã wotone b tẽega t'a a poe-naaba bãmb ne Nathaniel Ouedraogo bãmb fãa rag n be IPC yaa bãmb sẽn yi beene moasã la b sẽn yaool n na n zĩnig parti paalã la poe-naab leb n fõome n yi la basa tʋmd n taasa beene. D sã n kell n kẽng taoore d na n wilg lame tɩ parti rãmbã yib pʋgẽ wã ad wotone yaa kʋʋngã parti b sẽn boond tɩ MPP wã tɩ bãmb sʋka wingdame t'a Ali Põore premier sẽn yaa kʋʋsa la leb n yaa reem dɛɛma ad nin-kãngã yaa ned sẽn dag n be MPP wã bureau politique pʋgẽ la yẽ me zẽka koees n wingi tɩ yẽ me na n yiime la bas MPP wã wotone b tẽega tɩ rasmã noorã MPP wã neba b lagm n yita wʋsgo rẽ n kɩtɩ Ali Põore sẽn yi wotone wã wingame tɩ yaa bũmb sẽn yaa yẽ mi bũmb ninga sẽn kɩta yi wã dẽn dat wingame tɩ MPP wã b le paama boogre Ali Põore premier yẽnda yii parti wã pʋga. Sã n kell n kẽng taoore, d na n wilg lame tɩ sã n yɩ ne kiba kɩt b roogo sẽn boond tɩ minute.bf, ad bãmb me b zẽka koees n wilgi tɩ sã ne tõnd tẽnga wĩndg sẽn yit n baoobgã, neb na maan 15 la b rag n yõk n meneme, la nin-bãmb rãmba b lebg n paama peoomsem tɩ bala n dag n yõkb n teesã, b basb lame tɩ b yɩ. La tɩ wilgame tɩ ne 15 wã n yaa sẽn kẽede ne sofɛɛra yembre ne bĩisr mobil sẽn dag n kẽnd ne a mobil ne a tʋmd n taase, la b sẽn dag n yõg wotone wã, la b sẽn yõgb n looga yaa rabɩ tɩ na nanda, la b nan bas nin-bãmb rãmba tɩ b na n paam pemsem yĩnga tɩ tõnd kiba kɩt b roog taas roogo na n dɩk n taas tõndo. D na n wilgame tɩ police municipal la rasmã noorã, b yɩɩme n na n maan gilgri. Gilgrã pʋgẽ yaa sẽn na yɩ tɩ nebã tõog n waooge sã ne sorã zug kẽna, la b wilgame tɩ bãmb kẽna pʋgẽ, bãmb tõogame n yõg neb ka tɛka tɩ bala nebã wʋsg pa sakd n na n waoog soɛa wotone. Rẽ n kɩte tɩ wilge tɩ sã ne wiidi 2 ret montɛ wã, bãmb sẽn yõg taa 119 wotone, mobili me b sẽn yõga pʋgẽ me yaa bãmb piig n zage, la b ket n wilgdame tɩ bãmb sẽn yɩ wotone wã yaa sẽn na n wilgi tɩ nebã tʋg n waooga soɛa zut kẽna n tɩ yɩd fãa b tõog yãnesg zĩig ning bãmb yãnesdã, b la le yãnes beene leb n paasd sẽn basd b sor zug n tɩg n kẽnd b to sor zugã, bãmb me tõe n paama sɩbgre. D sã n dɩk makre wala ned nins sẽn yaa wiidi 2, bãmb min basa b kẽna zĩiga n tɩg n kẽnde sã ne mobilã zĩigẽ. Rẽ n kɩte tɩ nin-bãmb rãmba yɩ n na maan gɩlgre, la wilgame tɩ nebã b kotame tɩ b kell n tũ soɛa zug kẽna sẽn na yɩ tɩ b tõog n wʋm taaba tẽngã pʋgẽ. Sã n kẽng taoore, na n wilgame tɩ sẽn watã ad yaa no-loeer kiuug la sẽn puk n wat wotone wã. Rẽ n kɩte tɩ FAIB wa sẽn yaa sul-kãseng ninga sẽn yaa lislaambã lagm n tara sul-kãsengã, bãmb wilgame tɩ b na n zĩnda ne taaba rẽ tɩ avril kiuug pipi daarã yaa b sẽn na n gese bãmb sẽn na n gẽes kiuugã to-to. B wilgame tɩ b sã n zĩnd woto me, b na n vɛɛsame n gese tɩ kiuugã sã n mikame t'a tõog n yĩm bɩ b tõog n yã n kõ lislaambã tɩ b tõog n kẽ no-loeerã pʋgẽ. B leb n kell n paasa b goamã pʋgẽ wilgi tɩ b ratame tɩ ned ninga sẽn wa n tɩg n bɩ a sak pʋgẽ n tõog n yã kiuugã n maan kaset ra n kãngẽ, bɩ a tõog n dɩk n taase saka limam, tɩ saka limam me tõog n dɩk n taas sũur ninga sẽn geta sã ne kiuugã gẽesg yelle n na yetɩ lislaambã yɩ nogã n yãnga n tõog n kẽ sã ne no-loeerã pʋgẽ. Kiba koeesã sẽn kõ tõnd sor tɩ dɩk n taas yãmba na n tɩ ka zĩ-kãngã tɩ d pʋʋsd yãmb fãa gilli y sẽn be Savan TV kelgr gesg pʋgẽ wakat kãngã wã.